حضرات الأولياء، ووصلنا إلى الشخص التاسع، أحمد بن خضرويه البلخي، Abu Hamid, kunyana Abu Hamid, من أكابر خراسان, dâri bânnya'-bânnya' pangrajana kota Khurasan. Waktu itu kota. سمع, mèreng pasèra Ahmad, Aba Turabin, dâ' ka Aba Turab, nyamana tokoh. وحاتما الأصم, bân Hatim Al-Asam. Hatim nyamana, Al-Asam laqabbhâ. ورحل, bân entar pasèra Ahmad, إلى أبي يزيد البسطامي, dâ' ka Abi Yazid Al-Bustami. Yani, سمع nèka aghuru. ومات سنة 240, bân sèdhâ Ahmad ibnu Khidrawaihi Al-Balkhi è taon 240. من كلامه, panèka satengnga dâri dhâbuna Ahmad ibnu Khidrawaihi Al-Balkhi, "لا نوم أثقل من الغفلة." Tadâ' ponapa tèdung lebbi berrâ' ètèmbhâng loppa. Loppa tojjhuwân odi'. Loppa abâ' sè matèya, loppa dâ' ka akhèrat. "ولا رق أملك من الشهوة," bân tadâ' ponapa perbudakan lebbi ngobâsanè atau lebbi ngamèlèkè من الشهوة ètèmbhâng syahwat. Lebbiyan bân budhâk mon èkobâsanè syahwat. "ولولا ثقل الغفلة ما ظفرت بك الشهوة." Bân jhâ' sakènga tadâ' dhinèng berrâ' engka loppa'an, ما ظفرت, maka ta' kèra bhâjjhrâ otabâ mennang, بك kalabân sampèyan, الشهوة ponapa syahwat. Mon sampèyan kala ka syahwat, berarti sampèyan kèng loppa ka'dinto madâteng dâ' ka syahwat. È dâlem kètab sè laèn, Ibnul Jauzi nèka catatan kakina adhâbuwâghi kalabân sanad beliau an, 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 full sampè' dâpa' ka Imam Tirmidzi, يقول: قال رجل لأحمد بن خضرويه: أوصني, awasiata sampèyan nèka kaulâ. وقال: أمت نفسك تحيها. Mamatèya bâ'na dâ' ka abâ', maka sampèyan maodi' dâ' ka abâ' bâ'na, dâ' ka jiwana bâ'na. Yani nafsona pamatè, bâ'na maodi' dâ' ka jiwana. Pas nerrossaghi, قال: لا نوم أثقل من الغفلة. Jhâ' sampè' ghaflah, jhâ' sampè' èkobâsanè syahwat. Manabi sampèyan la ta' ghaflah, maka syahwat ta' dâteng. وقال, bân adhâbu pasèra Ahmad ibnu Khidrawai, "من خدم الفقراء أكرم بثلاثة أشياء." Dhinèng pasèra orèng khadama panèka aladhinè pasèra man al-fuqara, dâ' bânnya'-bânnya' orèng fakir. Aladhinè dhâddhi khadam, dhâddhi pelayan. Jadi, angosa'aghi, aberri' dhâ'ârân, napa samacem. Maka èberri' kamoljâ'ân pasèra kalisemman بثلاثة أشياء, kalabân tello' bânnya'-bânnya' parkara. بالتواضع, kalabân tawadu. Orèng akadhi ka'dinto malarat sè sombong. وحسن الأدب, bân bhâghussa tatakrama. Orèng sè biyasa aladhinè orèng mèskèn nèka tatakramana biyasana ghânteng. Karna onèng dâ' remma kondisina orèng mèskèn. وسخاوة النفس, bân lambâ'âng abâ'. Abâ' ka'dinto mora atè. Dhâddhi sampè' dâ' ka orèng mèskèn, orèng fakir, èngghi ghulâ panjhennengngan pakon dhâddhi khadim, pelayan. Khadim tukhdam. Dhâddhi pelayan ka sèra abâ' ka'dinto bhâghus. وقال, bân adhâbu pasèra Ahmad ibnu Khidrawai, "من أراد أن يكون الله معه فليلزم الصدق." Dhinèng pasèra orèng arada panèka karep man أن يكون, dâ' kodhu bâdâ, Allah, pasèra Allah معه panèka sartana man, فليلزم الصدق, maka beccè' anettepna pasèra man الصدق dâ' jujur. فإن الله, maka sasongghuna Allah, مع الصادقين, panèka sartana bânnya'-bânnya' orèng sè jujur. È dâlem Hilyatil Auliya, la fala bânnè dâ' nèka. Bâli, "من أحب أن يكون الله معه في جميع الأحوال فليلزم الصدق فإن الله مع الصادقين." Oke, karena dalam ayat Al-Quran Allah sering ngatokoghi, "إن الله مع الصادقين." وروي, bân èriwayataghi, أنه, ponapa saongghuna kalakowan, اقترض panèka aotang pasèra ka'dissa' èngghi Ahmad ibnu Khidrawai, من رجل, dâri sèttong orèng lakè', 100,000 درهم, dâ' ka 100.000 dirham. Sèttong sa'at atotang 100.000 dirham. فقال الرجل, maka adhâbu pasèra orèng lakè' sè èotangè ghellâ', "ألستم أنتم الزهاد في الدنيا؟" Aponapa tadâ' pasèra sampèyan kabbhi, bukankah, yani, أنتم sampèyan kabbhi الزهاد, Panèka bânnya' orèng sè zuhud fid dunya, dâlem dhunnya. Lah, sampèyan aotang 100.000 dirham, bukan sampèyan orèng-orèng sè zuhud, ta' endâ', atèna lo' èssè dhunnya. Fama tasna'u bihadzihid darahim, maka dhinèng ponapa tasna'u panèka bhâkal alako sampèyan bihadzihid darahim, kalabân panèka nyatana bânnya'-bânnya' dirham. Qala, adhâbu pasèra Ahmad, "Ashtari biha luqmah." Amellè, bhâkal amellè pasèra kaulâ biha kalabân mi'ati alfi darahim, luqmatan dâ' ka saompa'an nasè', wa adha'uha fi fami mu'minin, dâ' ka ompa'an nasè', wa adha' bân anyabâ' pasèra kaulâ ha dâ' ka ka'dissa' luqmah fi fami mu'minin, è colo'on, ghi' colo'on bhâsana lisanna orèng mukmin, yakni èdhâ'ârâghinah ka orèng mukmin. Wa la ajtari'u an as'ala thawabahu minallah ta'ala. Bân ta' bângal pasèra kaulâ an as'ala dâ' ka atanya'a kaulâ, thawabahu dâ' ka ghânjhârânna ka'dissa' èngghi abâli dhâ'ârân dâ' orèng mukmin, minallah dâ' Allah. Tapè dân kaulâ, sabânnya' ka'dinto bi' dân kaulâ èdhâ'ârraghi dâ' ka orèng-orèng, ta' toman andi' pangaterro mènta'a bân atanya'a onènga nga' napa ghânjhârânna neng è ajunan Allah. Faqala, maka adhâbu rajul, "Wa lima?" Bân kenapa napa sampèyan ta' bângal terro onènga kadhi ka'dinto ghânjhârân? Qala, adhâbu pasèra ka'dissa' Ki Ahmad ibnu Khidrawai, "Li'anna ad-dunya kullaha la tazinu 'indallahi janaha ba'udah." Karna saongghuna ponapa dhunnya, kullaha, sakabbhiyânna dhunnya, la tazinu panèka ta' anèmbhânge ponapa dhunnya 'indallah, mongghu ajunan Allah, janaha ba'udatin, dâ' salèmbhângnga lala'. Ba'udah atau salèmbhângnga rengngè' bhâi ka'dinto. Sèttong lèmbhângnga saos nèka dhunnya mongghu ajunan Allah. Nèka bânnya' keterangan hadis sè ajellassaghi kadhi ka'dinto. Nèka ta' sabhândhing. Fama mi'atu alfin, maka dhinèng ponapa panèka 100.000 fi janahi ba'udatin, èbhândhingngaghi salèmbhângnga rengngè'. Wa ma qadruha, bân dhinèng ponapa qadruha panèka okoranna 100.000 dirham. Napa ghi' rep-arebbhâ ghânjhârân sanèka? Jhâng sakabbhiyânna dhunnya la tadâ' nilaiya neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Muhammad ibn Hamid, "Kuntu bâdâ kaulâ jalisan panèka toju' 'inda Ahmad ibn Khidrawaihi," neng è Sayyidina Ahmad ibn Khidrawai. Wa huwa fin naza', wa huwa dhinèng Ahmad ibn Khidrawai fin naza' panèka dâlem naza' para' sèdhâ. Fasu'ila an mas'alatin, maka èyatorè partanyaan pasèra Ahmad ibn Khidrawai an mas'alatin tentang sèttong masalah. Fadama'at ainah, maka anyapcap aèng socca ainahu ponapa socca duwâ'na èngghi Muhammad ibn Ahmad ibn Khidrawai. Wa qala, bân adhâbu pasèra Ahmad ibn Khidrawai, "Ya bunayya, hi ana' kènè' sèngko'. Cong, babun kuntu adaqquhu mundhu 95 sanah." Panèka bâdâ labâng, kuntu bâdâ sèngko' adaqquhu panèka anokthok sapa sèngko' hu dâ' ka bab, mundhu 95 sanah, molaè sejak 95 ara-ara taon. Huwa dza yaftahu lis-sa'ah. Huwa dhinèng èto labâng, dza ka'dinto labâng, yaftahu panèka bhâkal, atau yuftahu panèka bhâkal èbukka' labâng li untuk kaulâ as-sa'ata, neng è arè satèya. Satèya jiyâ bâktona èbukka'a ka sèngko'. Wa la adri, bân ta' tao sèngko', am fataha li bis-sa'adah am bisyaqawah. Aponapa bhâkal tabukka' ponapa ka'issa labâng li untuk sèngko' bis-sa'adah kalabân bhâjjhrâ, au bisyaqawah otabâ kalabân syaqawah, kacelakaan atau karogian. Wa anna li bil jawab, bân panèka è ka'dimma li è kaandi' sèngko' bil jawab dhinèng kalabân ajâwâb. Engko' dâ' remma sè ajâwâb papartanyaan kakè. 95 taon engko' nokthok labâng. Yakni kaangghuy salamet nalèkana matè. Nèka sakabbhiyânna amal kabbhi ka'dinto èompama'aghi. Satèya la èbukka'a ka sèngko'. Engko' ta' tao. Engko' jiyâ tabukka' maso' ka labâng rèya apa syaqawah apa sa'adah. Pas ghi' èsoro ajâwâb jârèya. Yakni semakin parappa'na bingung. Abâ' nèka madhiyâ nyambi syaqawah napa nyambi sa'adah. Allah. Wa kana qad rakibahu minad daini 700 dinarin, bân bâdâ panèka ongghu-ongghu anompa' hu dâ' ka èngghi Ahmad ibnu Khidrawai, Minad daini, dâri otang, sab'umi'ati dinarin, ponapa 700 dinar. Wuh, jhâ' bânnya' nè. 700 dinar. Beliau nèka andi' otang 700 dinar. Nèka èkoca' ghalabahud dain, bânnya' otang. Wa hadarahu ghurama'uhu, bân hadir hunaka èngghi Ahmad Ibnu Hidrawai, ghurama'uhu, pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè anaki dâ' ka ka'dissa' èngghi Ibnu Hidrawai. Yani ghurama nèka orèng sè gharim, jaman gharim, yani orèng sè èotangi anaki. Orèng sè èotangi. Dâteng kabbhi. Fa nadhara ilaihim, maka angolatè pasèra Ahmad Ibnu Hidrawai ilaihim dâ' ka kabbhi ka'dissa' ghurama. Wa qal. Bân adhâbu pasèra Ahmad Ibnu Hidrawai, "Allahumma ya Allah. Innaka, saongghuna sèra ajunan, ja'alta, panèka dhâddhiyâghi ajunan, ar-ruhuna, dâ' bânnya'-bânnya' ghâdhin, wathiqatan, dâ' ka jaminan. Fa addi anni, maka amajârraghina ajunan, anni, dâri abdhina." Sabellunna sèdhâ ka'dinto, bânnya' orèng naghi otang dâ' ka beliau. Jhâ' toro' nèka. Jhâ' toro'. Tako' pas ghân pan matè ta' kellar majâr otang. Fa addi anni, ya Allah, pajârraghi, ya Allah. Coman kisah akadhi ka'dinto bânnya'. Akadhi sahabat lambâ' sè, pasèra lambâ' ka'dinto sè kaulâ sampèyan maos. Bân orèng matoro' nèka lo' endâ'. Langsung èotang. Tako' ta' angghuy, tako' nèng, langsung èotang. Bân orèng matoro' langsung nèka èotang. La, ghi' pan matè nèka tadâ' sakalè dhunnyana kabbhi. Karo andi' tana, tana pan èjhuwâl. Ghi, dhâbuna manabi kakorangan kèya pènta dâ' ka Pangèranna. Sahabat awasiat dâ' ka ana'na, ghi Pangèranna sèngko'. Dhâddhi, ana' nèka coman mènta dâ' ka Allah, pas tana sè èjhuwâl ka'dinto paju cè' larang. Fa addi anni. Qala, adhâbu pasèra Muhammad ibnu Hamid. Muhammad ibnu Hamid ka'dinto sè ariwayataghi kisah ka'dinto. Faduqqa daqul bab. Maka ètok-tok ponapa daqul bab, yakni biyasana manabi labâng nèka bâdâ bessèna kaangghuy ètok-tokaghi. Nèka daqul bab, patok-tokna labâng. Wa qala, bân adhâbu pasèra orèng, "Ahadhihi daru Ahmad ibnu Khidrawai?" Aponapa panèka compo', dar nèka muannats. Dar nèka muannats. Maka ahadhihi. Aponapa panèka dar, daru Ahmad ibni Khidrawai? Aponapa dhinèng panèka dar, daru Ahmad ibni Khidrawai, panèka romana Ahmad ibni Khidrawai? Bhender ghi nèka romana Ahmad ibnu Khidrawai? Faqalu, maka adhâbu kabbhi ghurama, "Na'am, èngghi." Fa aina, qala, adhâbu pasèra rajul, "Fa aina ghurama'uhu?" Maka panèka è ka'dimma dhinèng bânnya'-bânnya' orèng sè èotangè ka'dissa' ghi Ibnu Khidrawai. Qala, fa kharaju. Adhâbu pasèra Muhammad, sè ariwayataghi hadis. Fa kharaju, maka keluar kabbhi ghurama. Fa qadha anhum, maka amajâri pasèra rajul anhum dâri kabbhi ghurama. Tsumma kharajat ruhuhu. Maka karè-karè keluar ruhu ponapa errohna, yakni pas sèdhâ, ruhu ponapa errohna ka'dissa' Ahmad ibn Khidrawai. Pertama, akadhi kisah sahabat sè bi' Allah èpaghâmpang dâlem majâr otang ka'dissa', lakar sakèng kèng ngastètèna. Beliau jhughân makalowar ka'dinto, aotang ka'dinto bânnè untuk abâ', bânnè untuk abâ' kaangghuy aberri' dhâ'ârân dâ' ka orèng-orèng laèn. Sè pertama. Sè nomer dua, anapa ka'dinto manabi orèng-orèng nga' kaulâ bân panjhennengngan ta' parlo nèro? Kaangghuy amanteppaghi keyakinan bân laèn samacemma, tako' ta' kellar majâr. Tako' du'ana termasuk du'a sè ta' èkatarèma akadhi mereka. Akhèrra berrâ'. Sè èdhâbuwaghi sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ruhu sahibid daini mu'allaqatun bainahu wa baina rabbih, baina jasadihi wa baina rabbih." Ruwet, orèng matè andi' otang nèka ruwet. Al-Ashir Abu Sa'id Ahmad ibn Isa Al-Kharraz Al-Baghdadi. Wallahu ta'ala.